nei ua o te mina whaalele e whatonu tonu ai le ala u te ui atu ai ave amavai e whasusu ai pe whamamalo si se wavai vai o a fionga ua o nau iai o Maria le makachal le chala lele imoe le chala lele fafinge ko anga kalai finge ko anga kalai finngalo le atua amen le fasa mo le ko esel mangui o langi ya o ko finge ava ele me ka uan ku punger ka ya o ko anga moi malai ko venga mo alu kalai ai vakur kala inga mo muale kal kongur kamalo no kamalo fa penga fa kai kamalo lo i wor ka ko fa wa kal kongu le lim fa ko al mengal kamalo le malo yo loko e fiu ka ko so mo se kamalo ile ri al kamalo le fa ya ko le kal kong ma se lo nga va yo ba ka se lo kang kang yo lima ke le nga kamalo sa mo e ma se fa finga sa mo fa penga se lo nga va Silonga kangkang ai apia mai malai fayang kala. Ale fala ngolongo Yesu. Wa keile ufale. Koma mai lo lima. Amen. Wa karko. O esa fai mos kan karko. Fai lesi onge e pe koma. Kan kala maka mai lungol ka kulai fala ngolongo onge e pe koma silonga va ai silonga pai. Akako Palawina ta tor fatua tua, ta wa metunuina Abraham or fatua tua, fa penga foi kako, kau kele ia la son ku Yesu. Kau kele or va veaolea. Ale u kako ka puai ongor kako kar kunga mal fatua tua iai, ile mea moni na tupu ala mea moni na tupu. Wa Toetu Iesu. And I tell you that in this world and in these times, there are very many who belittle women. But if you read in the Bible, the women were the first to get there, first to wake up, and first to preach the good news. And this is why I encourage us women to keep searching God and to keep going and preaching the good word of God. Patalo foi fine na tela foi malo la via oi fa taila via ya foi les ka malo nga foi malo al moi ang le lalva via le Iesu. Le Iesu kaya amen se Iesu foi fa pe foi la wa musu fa pe foi le Iesu e ya Iesu a se Iesu foi se umu misia ko le Iesu le umu ai le risa la sa amen lo Timoteo mo We go to 2 Timothy 1. Ben kupur kaya he conquered death amen olha que foi feloki o mangmalo Iesu lo Ka so le va long ko la. Ka wife ya ola ale umia nga ola ele ke ile li. Le olo nga ka so fu ai mase kan sa mo se longa fa long kula ok. A wai le li ye. O ko le li ye foi la ya ole ola nga ko nga malu se ke le ke ile li. Mo luo Timoteo mo. Alfa u posefu. Olo wa so ngai. Ai sa wa Manumalo ngo Iesu. And I tell you this morning, this is your day. Why? Because he is risen. He has conquered the grave. Oro ka ko kapua se Iesu Manumalo. He conquered. Wa ia fa koinalo. Le mele ole oki. Ya se fa lo ngoya nga pova ile me e oki. E oki mai. E ke le sawa ile ri. E ke le fia ile ri. E ke le usika ile ri. E ke le karkongo ile ri. Ai foi le kama. Oka. Whatever fewai ma Yesu. Ai ka se mawalalo le level fa ko koma. Amen.
Nga funal kelo kang samo magakir siya kung malalang yako. Amen. Say longa wa fa longa kulo wa. Wala mo fa yese me. Amen. Fa ko ya ko sa ulai le. Wala mo fa ngako fa La kamale sa fa mai ula sama-sama la. Amen. Neling ofia fia me ka maku. Anga po so le wo fo le. Fia ka usang lo maku le sa ilang po. Lakkali ivas fu. Hale ka malo si ava vai ka ivas fu le fia yo mai le. Amen. No valu sumo ku pula ka mamangili. Ako fa ya ku ya ku ang fa pe o mar ke minge le mo mangel malo si nang ola ko va air ka kuar ko ingale. Malo makuala yung au ka fa. Ya mili pe sa ngi ya. Fai ka ngaka ngi se fai ma. E ka ir ka ko va. Sino makuala sa iyo le ukuma. Le ko la le kuma yo Rachel. Ames pakpaki mo Rachel. So le o ka ngaka ye lo ya ya. E lo ya ya o ka ngaka ya. Ma vo le ka yo au se fiku se furu a ko va ai le. I loko mafako ka ngaka ngi le kua. Amen. Kwa lo ka winga ka ko ngi lai. Amen. I would like to especially commend and applaud our elders this morning. There are many young people who are wasting their lives out there. However, the elders, they continue to come and they continue to show up for God. Masa kangir kaya ang lela. Kay minga. Ma kau Iesu kau falili kau per malo kau fa ngai kolkot. Aka ko kamalo sa kangingaman mga ku. Uamang malo ya. Uamaliw Iesu. Ay ke idva veo ngalela. Wa malve. Wa Toetu Manumalo le liwe. Amele pati ayo wa. And what a shame it is for Satan. He thought he was mocking Jesus while he was hanging on the cross. However, this morning, this very morning, Jesus has risen and he defeated the cross. Along ve pusfulu. O ele ke fefele oki, yala nga fefele oki o lo agasala. E kasi me alinga fefele ka kaloki lang lai faile me amulanga. Lai faile nga sala ai freeing. Ai ola sa loko ngi ke lo fese me o sa amulanga masyang sala. O ke oli aso uma. Oli. Kasi alam meron yung fefer ka kaloki o lang sala. Kaya wala kuyo lo kila may paula ko nito. O lang sala. O feo yung lo kuy. Wala kuyo lo kila lang sala. Alfa kaum ka bunga momuar ko nito suli mga sawe. Amen. O may nga aling fefer ka kaloki o lang sala. Ay nga ang sala kaya lo ka bali ke fo ngale ke so amoy ok. Amen. Nga ayang salolo, va nga fa mawala. Ai vai, mo umma. A fonga fe pusfu. A ua whailo mai nei le whalia mai o lo tātou whaola Iesu Keriso. O le ua whao matia lava le oti, a o le ola ma le lei uvali. Ua wha malamala maina mai lea ia i le tala lei. Fa malamala maina. So lo foi wala unkia ia mala u japangi ia foi kokus pa ia. Ua wha umakia le oki. Whai le se tu wa uma le oki. Vai a kwaksa vai meki pala aia. Fefeo le oki ia. Amene. Sir kanga kau le lia le fefe awar waku apo feal mea rui walu ai. Pai world. Pese la kama folenga sau ke mo penihin mako kwaya sa mo. Goodbye world. Stay no longer with you. Goodbye pleasures of sin. Stay no longer with you. I made up my mind to go God's way for the rest of my life. I made up my mind to go God's way the rest of my life. Aloy, goodbye world. Leilo upu le pese. Goodbye pleasures of sin. I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way the rest of my life. I made up my mind to go God's way the rest of my life. Ala uri foi ka sa me le fa gal fa ai. Ang punga gal pa se mo e mai. Sira ko me ki soli pe u.
2 Timothy 1:10 reads, "But it has now been revealed through the appearing of our Savior Christ Jesus, who has destroyed death and has brought life and immortality to light through the gospel." Ai ola fefe, ngai ke foi lang sal. Lo wasol ngai. Amen. Mang malo ai dol fefe. Mang malo ai mela. Ke fat ka ko le ri ele ko popoli. Ala vol mai ala ngaka ko fiolo lo umia. Ole on mafkanga mga ifangau mga makua. Avai kau kele ko mau ngai. One day you will be gone. Mea ngai lo ko le ko ke sau ka penga oi. Ma make up lo mind. Amen. And I tell you this morning that if a person has a fear of death, the only reason being is because they are leading a sinful life. However, a man of God, someone who is abiding by his word, and someone who is living righteously, they don't worry about it because they know that if they die today at this very moment, they will make it to heaven. Nga walu se mai vo le leo ka ka ele kalia inga le o Iesu ka vo ele. Pa wala me anga welo loko. Yong kalia le leo le ola wai le sa nga ko ola mai ai. Amen. Ta fol me ko fa ola mai fua. Amen. Si del malo lo. Alu fa kali mai ka ko. Amen. Yo wa ka kala kwala ka kalo le li ko fa ola mo lo ka lo fa ka fa kangis. A kai kala mala mai ka ku ngu. Pa wala me le anga welo lo ya kalia le leo Yesu mo lo. Amen. And this is why I press on for those who are sick or for those who are laying in their deathbed. This is why I press on for them to accept Jesus as their Lord and Savior, and they can rest peacefully. Ela se kala evangelho o foi ka malo ko. Ai me kisit ko ing. Kai milang makwa ko lo. O bala au mo foi mo ma ya me afu ye fo ma u. Ba ya ko lo fo ma u manga o e se fe vai la au ma. Ko lo fa uma Amen. Kau se le fa penga ri ka fo ma ye ari me. Ola ve se fo la se se ngai ka me. Amen. Lo ku fa mai o le ko ma le ko ko inga skula nga. O fa mai fo mai mari. No lo ku lo lu ngol mo nga lai mala fai ka kalol fa ol kanga kalia sol kami ma ngai ya le. Amen. Ke lo mo le ko al mingu ka kasi kalia Yesu ke sao. E ke mga sfamong pangkali se o ka fa. Wa mang ko pangka. Fa ile silis. Ba lo sungat pangka ka ko uma pangka. Amen. O ke fia kama mai o pangka umaga ko menga ol fa msingo lis pangka. Amen. Au ko ke fia mi ko vai ka ko uma pangka. Menga o ko sel li moris pangka. O fa msingo lis pangka. Wa ngal ka ko Yesu ke lo. O e fo sai pangka. Ale we mangalo. We mangalo. O le kusia fo ri ma o fa msingo lis pangka. Amen. Ke fa msingo le o ngobingol makwa e fa fia mi ke le mi ko e ke fa fia mi ko. And I testify about this. My father-in-law, he was on his deathbed, and although he lived a Methodist life when he was alive, he accepted Jesus and he rested peacefully. And the proof of this, on the sides of Jesus when he was hanging on the cross, there was prisoners on each of his sides. Vai lo fia nga o kalia ko ingale. Le maliwa ka mal mai ka ile ka mio o fa ka mangofo. Me ai malo fa puku mal so ngofo ka ulasa. Il pusa isa. Fia e pe o la ku sa fa nga mai nga me ai nga. Avai. Sili lo foi le ngangal ko ing. Le ka le fia fila le oka. Wa fia usau fia fa. Manguyan malangal ko. Mene. Mak maliu la sa foi oka. Fia. Fai fe awon maliu. Asa. Manguyan mele arul maliu la. Le se kong ya le. Le yo kele fia awon maliu sa fa. Amen. Sa fa fa kong ngan mai kai. Le mingu ke ale. Fa longo le kala. Fai mai. Sorry, fai pe o le. Sa ka walang fa hola ka fa mka o yo. Ai fa longo le kala ka mai ya. Me sorry, ka kau sala ya ka u. Ka. Van menga sa o ya pangka umaga ko. Amen. Mai lo ka mani kau sala ya ka u a ole. Ele ka u sa.
Ni liu malo makamalo ya Iesu. Melale ka ole whakua se konge. Kari kongo le menguke. Ngā alua ia le parkesu. Mai e mana tua mai a. Walaval nga ka uko Iesu whakua a. Kari kongo. Mangkole process of service. Or completion or process. Olo whakua. Olo kari kongo. Ang kari kongo a. E whakua. Ola oe. Dia lang fai lunga i sako. Dal kari Iesu fai whakasit kari Iesu. Ya. Ole aso. Ese se la upole akua. Ese se. Lungal mo nga la lakulo se solo ai nga la oki. Lakulo fai lo yai. Whakari kongo ma whakua fai markal whalkanga. Waile nga olau nguku ka kaunga o le lokor ka kale la. Le kari inga ole le ola. E sa or ka kale. Pole ar kelo nga mi ole nga le ka kia. Ai kalia Iesu lungal mo nga. Pe yar pangkale o kala mi ole nga. Nga sao. Nga ola. La kala Iesu. Anga fa Iesu kaya po kala kaya. Let's go today now. Wawai amen. Me ya le kwa malam lamai nginga fia rola yeleli. And I was very happy and very blessed that he believed and he confessed with his mouth that Jesus is Lord and Savior. He accepted Jesus Christ because in this very moment, the last moment, it saved his life. Amen. Wow, sekilokia. Mele alang fkang isiong Jesus kang fapenga. Fai la meleng fai isio ka malo maliu. Kwa kalia Iesu la. Ya siong brother la, it was too late ka sia wang fai mai ke usa falong longo mai. Maloku marka usa ngala sa ai alu skofi. Le alang o fai ko yang poi me ka o me mongi wele luar kan kai me okia. Abai, kele ko fefel mele o ko ilalo loki. O fa o makia loki. Amen. If I can't fall asleep, o ko fefele me a o marke me ka o yalo fefia. Halu o fefia. Amen. Se me polong ai fo ma pressure for me one me nga lenga stress. Vai. La stress alas kan ka vai. Se fefia o ia. O fele si do ngari, ai mo vai, lu ka ko rol me ka ko ngu yai. Eles ka ko wola na fa kalmai. Awai ala mo haru fefia. Ele se me la pressure for ma stress langa wo ye kan ka fa penga ele umia nga o ke le fa fige por ka malo. Ai o ke foi mai ia. Wa halu ye le lok. Halu ye le fa. Ai ang haru nga fa ku ya Iesu. E ko mai Iesu le si me fo. Amen. And this is why you must be faithful and why you must abide by the word, because you don't know which minute or what's going to happen in the next minute. So you have to be faithful, abide by his word, and rest peacefully. And also your family can rest peacefully when you are gone. E fango ka pa le se poko. Le poko le ka ngomala mala mai ka ka le melo situation le loki. Amen. Wa kelo ka ele ngosa vai o pe ole pula ya ka. Efefe va vengo woki. Amen. Ya la foi la sa wa wi se wi lo ma fo pega si la lo fia wa mal vala wa lo fia. Nga lo polonga la fia ingol fa ngol la fa mai ingol vai. Pe wa fa mai ala ingwing wa chau. Si la kulo ka fia nga yo la wa mal vala hango ska malo lo e sa fa rua pa. Amen. Ele se me la popolo e fu ya ka wi amen. Pale se sa o ele se le ke poporki. Pale se. Amen. Mo fo ya o karkelo lo le yo. Amen. O kalma ka ngo fio Iesu le lo ya. Amen. Yo. Le yo amo. And it says in the Bible, my people are destroyed by their lack of knowledge. This is why you must seek his word and seek the wisdom and knowledge of God. Missai fu ki ngai karinga. Ki ngau ka karinga ri yo la fa ra o la lo ka lo ko le ri. Hei ma se vai ai ngua. O amen. Yo ko file mo yo ka ko mai ngui ngala ka spray. Amen. Deze stress va se me pressai fu. O vai kwa ya li fu ngai va venga. O que fez loki. Amen. Ngai o ka forma kwa fe loki. Ngai o ka. Yo e ma kwa e fe loki. Ela ngai fe me vale ngai fai.
Kasal meling a fel me valenga e fai. E popole e ua ka fiola i o ka haru se ori. Ala ngaru se ori fa kompo o ea. O makapenga Iesu, kumang malo Iesu. Koe pawal mele ko lau filfilinga. Tei pai tei o lau filfilinga. Kele ke kai e kiuti kele fefe kele popole. Pasa o loto. Po ma fasa o loko e ala menga ke pole fele siles. Ai a koe o maka ke ili menga e popole. En me valenga e fai. Amen. An menga lenga fefe kaka. Ele ai ata si me lenga fefe le oki. En me senga e fai. And I want to highlight this morning, do not be afraid of death. And if you are, the source is sin. So if the source is sin, get rid of your sin, free yourself of sin by the salvation of God. Amen. Ao ngā le lokua. Ki sau e whalonga le upole a kua e se le mele se fai. E se le agasala whaasao loko inga o e ngai e free le Monday. O iso ke aru via. E ave via lau ka vali. Amen. E ofange ngalo ia. E leile pui ngā le atua te ngata lea ia. Ami o tonu. Te ngata lea ia. E leise agasala o lai. Amen. And I want you to understand that the divine protection of God is upon those who are righteous. So if you want the divine protection of God, go to God and free yourselves of your sin. Wala, waifi loki. Wale silis waifi loki. Ao e pe kau woki mai. Amen. Wale silis waifi loki ale ka wifi mai foi mo e ngi kai aori. O le kai aori Manumalo. Anga pole por kalame ma ngai vi ia le li. O ko le ko mo moya o fo ya. Ile upole a kua mo o kou ngi Iesu. Amen. Ai kou mo mai o loki poronga. Amen. Ala yang kou ma fau sore. E pero e lua. Hebrews 2. Waifi fem saka. Ifi loki ifi saka. Ava kamale fala vela ya. O tei pai tei. Waifi. And I want you to understand that this morning that not only death is defeated, Satan is defeated. E pero e lua fe pasu fa ma su di ma fa fonga. Lo pe un malo I wa me ai le pole oi. O le oki lua o kamale fa sos. Kamale fala vela. Amen. Tau. O le nei, ina ua iai le whanau le tino tangata ola, na whapea foi o na ua iai ia te ia, ina ia whaumatia e ia lo na maliu, o le ua iai le malo e oti ai, o le ti a polo lea. Ma tuu sau no ina ai I la tau uma, o e na whaapolonga ina I o la tau o langa uma, o na o le matau I le oti. Ai vai. Kusau ngō le oki, ifi msakang. Conquer death, conquer Satan. Amen. And it says here, Hebrews 2:14 and 15, since the children had flesh and blood, he too shared in their humanity, so that by his death he might break the power of him who holds the power of death, that is the devil, and free those who all their lives were held in slavery by their fear of death. Falinga mumufa pos furban. Ifi le oki, ifi sakangi sau makiri, o le oki maseoli. Amen. Kamale mulmuria, kongi o seoli. Leo fau makia. Koe fau makia ma le oki. Koe sau makia o le oki maseoli. Me le fai koe ke sau Iesu e pule Iesu le oki. Pule fo Iesu I seoli. Amen. Pule au Iesu ave uma ia le kua le kamaki o me uma o ngole asor ngei. O ngole usikai le menga fai aku le kua sau e fai. Amen. Ole al menga fai aku le kua sau fai. Ko kongi sala oi. Kongi lang sala. Amen. Ave uma ia koe ave ma le pule le langi ma le langi ma la loifo le langi. Le kala le kala yak se sau ya Iesu o Iesu uma le ave ka mame. Ko sa fai fam skonga e fam singo foi o Iesu vai vai. Manga ia mor ka uska ileri. Faka ka ingalo Iesu ko uma lo ia le kama le pule me uma. Faka O le ola nei lava, sa o woti, whauta foi, o te ola e whaavavau lava, amene. O ia te foi ki o se oli maleoti. Iesu lea. O ke ola e whaavau, o Iesu foi pule ola e whaavau, mea ngā lenga ui a Iesu. Fia poko ngaka ngi whai ngā loko e whai markelo, o le mau filosofia, ngā o Iesu al kako wala le ola e whaavau, o ie pule le ola e whaavau, o ie pule se oli. Pule au au e aki aki. Amen.
Kasi ale angel. Kau sanga ya fele. Pole meleng yuma. Engo fukopo a Iesu. Amen. Fakasi malau filifilia ka kau ia ngau. Leo a kursi kia. Fa mangu ya inga fakasi mo Iesu kau sanga ya yafe. Ai kasi le angel aru kuar kusefaringa. Kasi ale angel wal fia malo. Wal fia kama. Malfala belave ya oi ma u yaso umor ka ko. Ele ki ngai limo Iesu kasi ale angel kuli me sai kongir kole nga ka pungir kole nga o Iesu foi pule. Ile afe kau sanga. Sai kia la loinga kai minga. Lawa no futupu e fatasima. Ma oli oi tau sanga e. Ya ngungumi kau sanga ya fa lesi. Ai au me ke so ke fa longo ya sa. Amen. And it was by the resurrection of Jesus Christ that he conquered death and he conquered the devil. And it says here, I am the living one. I was dead. Now look, I am alive forever and ever. And I hold the keys of death and Hades. Koilalo leoki, koilalo sa kang. Ay ala oi. Felicidades, ay ala oi. Ha? Fa fia ngai koilalo sa kang. Amen. Ver ngi yaso masol fe au nei mo oi. Lela ela ku ngi loa, awangi e koi lalo. Ma ngai ale Manumalo, ta to tangata manum. Ai amaka kwa ngi fo ya inga. E fo ya inga kwa le misale la aku ngi yor kapal. Amen. Koi fo inga koi moli mumu. Koi fo inga kwa se la urua fulu motoe. Koi fo inga le aku le skonga. Amen. Wa fo le sile suwa le pisa. Amen. And I tell you this morning, let this be the day that you conquer your fear of death, that you conquer your the temptations of the devil. Let this be the day. Manumalo. Hallelujah. Wa mangmalo elo wikar. Se foi yer ngi sa wa fa fia enga ko Easter 2026. Amen. Ol ka ngung ol esek ol mangmalo. So se eseka kausanga fia se furu ke olai o eseka uma or ka unga la vol meng fa Iesu or ko ku mangmalo ka funga ko ku mangmalo ko ku mai fa desis ko mai mal mangmalo. Amen. Iwe ke fa inga ka ku urgali isimele fa ya ku ngai kamala ka ku kaula e ke fa inga ka ku o simele fa isimali ura e ke fa inga ya. Amen. Ai mangmalo menga fakireinga le menga vai lai meu repeat ya umalo unga kar ke me fai kai mela kala ko repeat sa mela kiki o ke play mingal vai fa awang e fam singo o ngai ka ngoi for e fam singo so ya kul pepa ki elesem kama elesem kapos elesem fa lesis la mo ko pur ka ngari la mo ko Bakula nga saw, lisem. Wakula elesem. Kang wakula ku se fali na so e for ku so le ola. Eleso ngo. Ola la lau chari. Filis ola lau chari. Amen. Se faile ngai olam faka ka ingol me nga kingi ka ku folong. Ile so e fonga. Woi. Elese ngor ku so le ola. Pa yo le ka umale. Kusak oye lesem ya. Ikapos oye we. Mafkanga kama oye le ai. Awe pes ka se plank. Pele sides ya nga yan nga sa mariu. Ha nga ya le la mang maloy. Le ai male ai ya. Ele fingon makongo ya le ai. Amen. Ko uli yo kuva pa pe hausol. Sabe orang kama, orang grandfather, orang sai pipi. Me ufa fe kayu ba ko mai ai ngai. Il por kala me nga posol. Afrika makong wa vai le wa haure upur makong lo wa makanga solo mai le. Amen. Fa fe kayu le. O ku varari orang sai pipi mau yo I ale me asol. O ke ai ngo. O la ko sang fa yari so ke yili. Yo so. Yo ko ulong so ke so le. Amen. Apa ya huwag ako may kuwain may kongo. Ano ya say pipi ro fa olay. Dalawa ko wala ko was absent say pipi. Kuwain. Amen.
Now, there have been many past Easters, Easter 2024, 2025, but let Easter 2026 be the year that you are victorious. Let us rise up, defeat death, and be victorious together with Christ Jesus, our Lord and Savior. O mangaya me umakoya o makanga kile mangmalo. Felis koya o makafa o maka yesterday. O maka oka. Faangongo umay ngai o makafa sia. Ole fia lo loku yo kakangi loku makafia. Maka mangaya. Ale o ngal kavari ake fa uua. Mai mau bar. Si pa alo mangi vari la ya tesmene vari yo. Pai mau vari. Ai mangaya yo vari pa vari ai saura smile. O valongo melo mang pot au siwa. Smile ata. Kala fon ngai mor siwa ko nguku. Mang malo yo nguku. Fai mang malo yo nguku. E fai foi o foringa sia o mol fa ole ai kasi le me kele mang malo ai amen ngai kakamaku makala ngai kakamaku sol se peo ka ko fa ka me ai pe se piu ka masia si ang por ka lo fa yo kala ko lo ko fa ko ngai lo maku ngai kara fa ka ulla ko KFC amen. Kasi le me ka kumang maro. Palis mang maro do ay. Amen. Adala mang maro ya. Amen. Yo dala simbenga kang mang maro. Ole. Ai ko umay ngaya ba ba yo ole. Ole. Kang ngoy fo yai. Kang oi kang al pam kaya long muk. Mang maro hil me le. Ole ko. Oka. Ka kiyal me le. Vave yo, vave kele oi. And not only are you victorious upon death, may you be victorious upon your own eyes and your own mouth. Watch your attitude and the way you present yourself. Because we are walking like Christians, we are Christ-like, so walk like Christ. He mga kamiki ngai mulua. Amen. Wale singo ngai kamiki. Wa sikamiki kaukal. Abay kaukal pang kaya lang fangap. File sinis kaukal pang kaya lang fangap. Pur kaukal folis pang kaya fangap, folis fangap, alis pang ka. Amen. Amen. Esel fai ngofior ka ko wala fale nganga pa ya mala le upole aku. Mangmalo yung maka, mangmalo ilo fofonga. Amen. Ya mangmalo fo ilo di makango vale. Amen. File sinis mangmalo ilo di makango vale. And your walk in faith will be so much easier if you just understand the word of God. If you read and you take in the wisdom and knowledge that it is given you, everything will be much easier. Ese swing on ngiya seka. Ela kung ila mang malolo mangava. Popoy fo mangava. Wa oso luma. Fai nga mang malo ay. Amen. Yo ai no ala oso ya kau fa mang finif. Amen. Mang malol ko ngau ko ngau le muri lua o fai ka anga o fai kengi o fai ka. Ara fa ko lu. Fai le sile wa. La mo ko puya. Amen. Mang malo ay pai o me mo ia ke liso for aku fa mo le. Ka ko ka le se malo lang ya ko wa fa o nga malo kerchang o ya mi vale ya. Amen. Fa mo lo le wo lo ko yesa kaimi. Be serious with your life. Mean business with God. And may you also be victorious with the decisions you make, whether it's gluttony or lust of the flesh, lust of the eyes, whatever it is, may you be victorious over it. Kung fai ka lua, maka umalo fai finga lo far ka malo pui lesi. Amen. O ko me fu ko va vai kenge ki ma vai kam. Amen. Ya fai lesi bang malo me ya. On mang malo ar ngi yasu. Ai aru la so ngi wa mang malo wa ko uru ku ngi simese ruwa ma ngi kele. Amen. And may you also be victorious within your marriages, be faithful and continue to be faithful to one another. Ang malo lo le ska or kasira le ngumar kas. Ngo sa ngeo fa ku lo. Lo afinga le nga fa ko ngoi le so farele. O fa ngo ko pol meole. Or ka ko lai. Ara fa ya. O fa ko ngoi on mo ko ngasa. Kan ba le ska i le fa lo. Stop now. Wa will like me lo ka ofel mikal mo ko magiki. Like ai yo lai fo kamiki fa fo me fa ko ma ko po lo fe me kai kamiki po lo mangulang ai affect lo kamiki mo le pride e ke fiu ko ka fa sa amen ang alwengal fa po
La mele sa fai koris o le vai ngol discipline o le au. Yo, ka sia le la via fono le la au. La au ngol ka malo ke vai lo poko pael mo la au ngol kuri mal fai au ngol ka makiki e lengi fa masingo. Ang ka ngokol le pingi lo mat pangka. Yo. Wala fai la ka mo ke al ko ka sala o make. Ka makiki fo lo vale le fa lo fa. Wala au ngol nga sa fai. Pa ai ka malo discipline. Sa wa malo ka mila. La vemes ka mo le ku le fenga mai pa mak pongia. Yo, au fa ko sa lo kwa fa mak dan. Au ba ya ku ala hingu mai li le ku ri. Ka se fa lo ngo mai. Mela ngai musu chau le la hing. Pakanga mak pongia no fukuma. E le ka la on discipline. Yo. Au ka mela sa fa ko singa sa wa fa spep o ki ri fa ka fa spep. Ko ro le le ya mela ko mai. Bak alui ole ile sela fa kan mai. Yo. Yang po sa meu fight activity ka me kila la aku ro ngar sa ya la upingi no ang mga pingol pangka at alu sa oi e ko sa fa ya ng fa me kwa file mu wala ka ma aba amen me fa nga le fa lock discipline le ka me ki po la fa mi kai ora u kala nga fa ya ka mai awang mi ka mas ka mi ko ka mal le kel mo ala lo wa fa sanga ko ngi pingi oi ya yang fi ka mo ka mai ka va valle la awal ko malo mal fuspa amen aisha fa fonga mo fakko fa fia yo moya ai ola manguia la ko awang fa mo rurunga awang fa mi kat fa nga ka ko vai pese vai fa long mai facebook mo le va ko nga luenge me a fa ya ko rol me fa me nga ke manguia ai ora fa ya me ke loko ya ele mangaya amen. And parents, let us continue to discipline our children. It is out of love. If you love them, discipline them, and through that discipline, they will be successful, and pride will not be something that is within them. Manumalo mo le juska pe nga fuska ko kalesi ko ke va ai le mele o sa wele ko ka ko ko ka mingi. Wa fa manguia mo le mele le ola juska. Ska I ole ke akong ole ka inga la ko ke akong. Usikai on mafkanga kama usikai mafkanga kinga ulungari a ongasa fele mewa ba kubai wa akofa le ku kai kaingi e discipline ai oi amen ma test ai oi ma train ai oi ai vai ele and then you grow ele mafanga grow pa ele nga fakia melo discipline is vital. Very important to God. Ya lo fa maongi nga ole ku nga. E ke sa wo loko discipline ya la ku ol fa nga lo discipline mai. Ele pure la ku ile. Le hale ministry. Cerca won me ole ola ususka. Amen. Por hal ma volungo ka ai ale ususka. Por hal ke lo fa lo ai ale ususka. Mai mor kai. And obedience is a very important thing. If you want to grow, if you want to be successful within the churches, the ministries, the communities, whatever you do, obey and abide by the word. Bang malon menol pride, mel fa molunga ka masili da len fan ka. Ba ya o poleal me molunga wa ho yai. Ah. Poleal fo fa nga hingo lo kaling. Ba. Na loa. La loa nga vai le ke pe alfa unga pe ale mana pe ale poko pe alfa manguyanga. Ai afeki lo al kamolo pride. Oi, ke sa ke manga oi ya. E ke la ku yon mafkanga la oi ya ke manga oi ya number 1. Bayar number 1, e mai funga. Wa number 50. Ah. Ai korkolo ai dalo. Vai desi la loa. Ola mai wo yelo poko la loa. Amen. And pride is the number one thing that causes downfall. If you want to be victorious, if you want to be successful and to reach the top of the mountain, be humble and continue your walk humbly. Kalau mai fa pepo o fika san. Amen. Ko anga ka san melu pole ku. Amen. Mo le fa maung. Amen. Bang malo lo le fa maung. Aya. Le fa maong I le kua le fa maong I finge le fa maong I kamalo le fa maong I fangau o ke pese pea mai fanga pese pea or coffee le menga or coffee kamakinga mer ka coffee amen a fale kongu me kamiki oi or ko ia o lok or ko ia fea o oi a makama ya
Moi pe oila sa ole me ka fai moi pe ko anga pe moi. And I cannot stress enough the importance of being faithful. Bring your kids, bring your families to church so that they learn and they grow within the faithfulness of God. Hallelujah. Wale lai mang malongi. Si tata lo moilua. Fiku e kale si lai ku lele yo ye. Ya va ko lo kalo musa ulo la chalu la. Sumila. Amen. Ya ke on sai me se luanga ye kale si ka ko a. Ya Efeso. We now go to Ephesians. Faringa rua fa ka ko le kale si le pola mele. Fa ya ile ku. Fa fonga manga yo mea. Fa fiku. O le ua iai talinga, I nā whaalongo mai ia o ia I le mea ua whetalai mai ai le anganga e kālesia. O le manumalo, o te avatua ia te ia, e ai le la au o le ola, o I totono o le parataiso o le atua. Ke fikau sami le la o le ola. Lai kongol palakaiso o le akua. Le ala kali, mang malo. Ngangu oi le lafa kokopea, wafi mai lau whaalongo whaalongo o ke aru kai o Samoa. Ya, e lo poi koe lau ngaha ia mea. Whoever has Whoever has ears, let them hear what the Spirit says to the churches. To the one who is victorious, I will give the right to eat from the tree of life, which is in the paradise of God. And this is the letter to Ephesus. If you want to eat from the tree of life, be victorious. Ole wa iai talinga. I nā whaalongo mai ia o ia I le mea ua whetalai mai ai le anganga e kālesia. O le manumalo, I lea whaina lava o ia I le oti whaalua. Ai manumalo, whafonga mai. E ke lea whainga le oki whaalua. E ke ai la o le ola. Lua, e lea whainga le oki whaalua. Amene. And to the church of Smyrna, whoever has ears, let them hear what the Spirit says to the churches. The one who is victorious will not be hurt at all by the second death. Perkamo. Falinga rua Pacific, fafonga le la uma. O le wa iai talinga, I nā whalongo mai ia o ia I le mea ua whetalai mai ai le anganga I kālesia. O le manumalo, o te avatua ia te ia le mana I lilo e ai. O te avatu fo ia te ia le maa sinasina, ua tusia fo'i le maa, le ingoa fou, e le iloa se tasi ua na o le ua maua. Na oe ke lole ingoa kusi le maa le avaku ia ki oe, koe kausami oe le mana I lilo, pe manumalo. Manumalo I mea uma e sa maka koe la unga, ma mea uma ngai ke loe loso sio manga. Kasi, la o le ola e ke ai, lua, sa oe? Sa oa ufio. E le a whainga e loki whalua, pe manumalo. Fai lesi ko fa vrea ke se e wa fi haru ori o le ku fi kau fa me ai o le me o le langi elia e fi va ver. And to the church of Pergamum, whoever has ears, let them hear what the Spirit says to the churches. To the one who is victorious, I will give some of the hidden manna. I will also give that person a white stone with a new name written on it. Tiatura o tiatura o tuatura. Pa fongo ya tuatura. Lusuongo. O le manumalo fo'i, matausi ia unga luenga se ia o le ngataanga. O te avatua ia te ia e pule ino ese. Pule o ingo ese. Sau, rofiku. E pule fo'i o ia te la tau I le to'o ua mea. E nuti palaina I la tau pe o ipu o le fai ipu o mea. E pe o au fo'i, o na o maua ai I lo tama. O te avatua fo'i ia te ia le fetu wao, o le ua ia I talinga, I nā whalongo mai ia o ia I le mea ua whetalai mai ai le anganga I kālesia. O whalongo mai mea o I pēa kou mangumalo, pēl mangumalo mele, o ia mele. Awe spek paki mo mele. Tina malolo manumalo. Amen. Hawai le kālenga whakula makanga. O ka ngakanga I ka I e kaku wholaunga. Hakanga moi malai le ngā rue ngā le aku. Ako ke vai aku le leo mai I roku. Ai leo lo roku kaka malos. Amen. Hela uma. And to the church of Thyatira, to the one who is victorious and does my will to the end, I will give authority over the nations. That one will rule them with an iron scepter and will dash them to pieces like pottery, just as I have received authority from my Father. I will also give that one the morning star. Saris o Sarataisa, whalinga kolfe pelima. O le manumalo, e wha ofuina o ia I ofusisina.
O te le soloi e sea foi lona ingoa i le tusi o le ola. Ai o te tau atu lona ingoa i luma o lo ta ma luma o ana angelu. Mga ia. Umay karu ka kare ka lunga Facebook Ai la ka ko se ya. Me umay e mau e oi pa mang malo. Amen. Philadelphia. Ka ko le Philadelphia. Philadelphia. Fai busulua. O le manumalo, o te whaia lea mapoutu i le manumalo, o lo watua, e le toi uru fafo lava ia, o te tusi fo i ai le suafa o lo watua, ma le ngō le a ai o lo watua, o Jerusalem a fau lea, e aluifo nai le langi mai lo watua, a toa fo i ma lo uingwa fau. Pa umalo ya Laurisia, o a Lautikaya, sauro lusukas. O le manumalo, o te watua ia te ia ma te nofo whātasi ma o ilo nofo alii. E peo au foio na o manumalo, ua mana no foi whātasi ma lo utama ilo na nofo alii. Peo au foi ua o manumalo, le ua mango whakasi ma lo kama, ai whafonga mai, ma ngai o le mele o whai uai. E ngofo whakasi o rua, koe whalongo kasi ale mele ka ko malo noino, langa leu ka ko mang malo uma. O le manumalo, o te awatua ia te ia ma te nofo whātasi ma o ilo nofo alii. E peo au foio na o manumalo, ua mana no foi whātasi malo utamai lo na no foani. Ele ke le popole so ngafa, ke le popole so suafa makai, e ke le popole pole ase mawalaro ro suafa makai. Pe amen. Mele ke le popole por ko nga kanga kai, oi. Pauar ko le criteria le, ki fa longo yai. E ala nga luang ngo fa kasi ma Iesu, o ai ka ua le ufa kanga ma Iesu ngo fa kasi ma ye longo fali. Ala me ala nga ngo fa kasi ma Iesu longo fali. Pai lesi wa if ai mo ya almang malo. Pai almang malo. Almang malo. Almang malo. Pai wa foi wa man malo man no fatasi matama. Apenga foi oi pa emang malo e ngofo fa kasi ma Yesu ilona. Talo lola ile tu la ilo. Lo pulea mo ne yaso. Tau se mo se me nga ainga o mai la tu uma. Ma fai ono ele fionga le tu e ola man malo. Ola vole ola foi inga ya sakan. Lava le ola foi inga kuinga nga. Lava le ola foi inga. I meo le ngai kingo. Meo le ngai ola. Vele ngai sao le seta u kaurunga i Toetu Manumalo Iesu. Ia, koe ku mai foi mau ia wa mang malo. Amen. Manuia le tu el niaso. Ole Toetu fa mana tuina fa tasi la Cristiano le lolang. Ia, fa yo Iesu fa te inga ya tato. Ia tato wola Manumalo. Ele suafo Iesu. Mai la vipes, ka fukul mai la vipes. Amen. Oh my. Kamu. Kamu ka kopes. Tato tanga taman malu. Ebi ila yeleri. Bi ese foi bala awol ngi yasu. Ole olima. My praise ile kuwa wa mangmalo. Manumalo, ya imeuma, au mai ole pule male matata toteu lai, Jehovah oi, lole a manumalo,
Pai lo lau tala ia Iesu. Pai lau tau tino, mai whātu ese foi se mea o e foi ina i pēr. Tarolo, pray now. Aftai le manumalo ia yo Iesu le aso le. Mai foi nei fe au ia i mātou o lau whanga. Ia ola manumalo. Manumalo i le nei o langa mau te o lai. Le tuina nau o le tino, tuina nau o mata ma le whaalia lia vale o le ola. Manumalo i le ita. Manumalo i le whamaoni, le ola le usista. Manumalo le whamaualunga. Manumalo le loto, whaingata, le loto le anga. Manumalo mai mata wha mata wha sia le ai le alofa. Manumalo mai mea le anga mo le nei ola. Matou o tangata agasala. O pangota, le ai se ami o tō. Ai whaftai le manumalo Iesu le aso le. O matou manumalo ai fo. Whamangalo whatasi matou o lau whanau o lau e kālesi. Wale ai asisi ato ato. Whamamale kālesi. Whapai ia o tangata. Ia ho o le nei upu i o tangata. Ia latu langona le tā ua o fio. O nei ja. O nei la fwa i peo. Saulo na la fwa i au upu. Na misi ia whamanianga matuli e sea. Abe ese le tofi. Oti le haonga. Ka le tonu e Samsoni. Whaia ina i le tuina nao. Whapena fo le mātou tupulanga. Se tupulanga whaingitāl ni tupulanga. O mātou whanau tupu fo i le poto. Ma tupu le malosi. Ma tupu le leo sta. Ma le le whalong. Manumalo mai whanau le mimita. Pride. Ave ese mai ma whanau. Ese ma le kālesi. Ola mita vale. Mai le loto mau alalo i tangata. Mai le ola ususta. Mai le whamao. Mai whalongo. A mangalo i maua ma le whanau. A mangalo foi whai lango ma whale tua. Mana ia latu whana. Mangalo malawa. Toi ina mwhalitua mana ia latu whana. Rai te akono uma o whana. Ta mama tutua. Tina ma tutua. Mangalo le kālesi. Ngalo foi nisu o le lava marisauninga le Iesu. Whamanuia i tangata uma o le lotu. Sa'ala whamanuianga le atua i le utalavou. Whaftairo la tau sao na po i lo finanga. Maua ngang o lo malu ai palasi ai la tau whamanuia. Whamanuia seu foi pese o la tau sao i polokalame ana po. Whamanuia i lo la tau tautinga. Whamanuia si power team. Whamanuia le media. Whaftairo la tau sao i lo finanga. Bless them abundantly. After night, I kono yo la tu faivo le executive le kalis. O esa tur kapak, fatino ngalwe. O esa ilo mauta malo malune. O esa faya ngase senga me ai o tapenanga. Ya lava se mea sa ngalu ese tangata matau tu ilo finanga. Pa ya tu ya ilo fama. O esa faya le malu taia o le nei taia. Mau ai le malos. E batu ai lau tara lele. Batu asa saa ia le manuia i ainga ne. Na ia la tufa. Tai matu fila i malafine ia joyful. I leo tu ua mangalo i la tulita. Tui jai le tu. Si o mia e ua awa lofa. Sa tani aluese ua ni e pa i le whana. Sa la elu fu saune malanga atu i pamasten nofu le ne yaso. Fiufi le atali i le toto le tamai maa. Le whanau le kale seo whengai ma tālonga, wa onga. O
Olo latu malosi makava le toto Iesu. Nai ta mama nai tina matua I lau wha malolonga, lau wha manuyanga. Mauaro latu malosi marsoifua malolonga. Ana lei fufuanga mporokalame ni walanga hatu isa moe whaatino lo fina ngaro. Le whaingofira ni mea walu lungo leu sustai da apostol. Mai ser komiti le atu. Ai e fio mai e te tausi le lotu. Le sau lotu o lau lotu Iesu. Look after the church. Amanuia foi le lotu le teimi e toe se ai. Ia o mai tangata ia te oe. I leo sausi tangata o no se whewhea. O le lotu o oe le atu. Whamanuia iau tangata. E tusa mbalo latu. So I fua au auna. E tautua le fohai. O se furuai. O taulanga. Ta leni ma mea lofa wai. Whaau pengai nai latu. Li lingi mai le whaau unga. Li lingi mai le mana. Poto ma wha linga I lau whana. E sa te wina le whalasa. Wha whetai le atua I loto nei tangata I a te oe. O e sa te pena ina le wha mana tunga. Ia e matua wha manuia le atua. So se whaiva. E ngalo I a te au. So se tiute e ngalo I a te au. Ia e alofa. Pa I atu. Lau wha manuia. O nei ngalo nei tangata o whawhanga I maua ma le whanau. So se tei. E se foi a susa. Ia e matua le lingi atu le wha manuia. No la tua lofa, ma no la tua ngale. Vi o ele atua I mea umal nei aso. Aftai lo feta lai mai. I lo lava suafa Iesu. E te tau I a te oe. E te tau I a te oe. E a fua mai a te oe. Toe voi a te oe. Romina. E te tau I a te oe. Ma foi a te alo na vinga. E te tau I a te oe. E a fua mai a te oe. Toe foi a te oe. Go on! Romina. I want to tell what time I really. Best say I. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Batti ai moao. Batti oi. Glory be to God. You are worthy to be praised. O palelea loula ei leo loulea vi inga ile nei asu. Jesus' mighty name we pray and everyone shout. Shake some hands. Ua o te mina whaalele E whatonu tonu ai Le ala u te ui Atu